kügi puhul on hästi oluline see, et sul põll liiguks ühe joone karvastega. Ehk et kui sa kükki ajal ei lähe jala liiga sisse, ega nad ei painduks liiga välja. Et samamoodi kui sul on laia maare, kui sul on näiteks sellised jalad, et siis liigub samamoodi, põlved liiguvad kaasa varva üheks suunas. Eks aga praegu teeme siis varvad otse. Nüüd selja puhul hästi oluline, jalad õlgade laiusid on meil praegu. Selja puhul hästi oluline, et sa ei aja seda kummekaks ja sa ei aja seda samamoodi nõusaks. Et seljal peab olema mugav asend, et sa ei läbiks et sa ei vajuks läbi sellest ja et sa sul ei oleks endal ebamugav teha seda. Ehk ja selga hoiad samamoodi terve harjutuse jooksul proovid hoida hästi fikseeritud. Ja sooritus algab siis põlvedest ja puusast koos nii-öelda murdumisega. Et mitte üks ei järgne teisele, vaid ühel ajaselt siis hakkab puusadest painutus ja põlvedest samamoodi. Teeme üks sooritus. Liigime ja tagasi. Tee üks võt. Nii hästi. Et samamoodi, kui me ilma mingita seda teeme, et sa ei vajuks siit, alaselge ei vajuks liiga kumeraks. Ja vaadan samamoodi otse. Ja nüüd hingamise kohalt, kui raskused lähevad raskemaks, et siis katsu hingata, ütleme niimoodi, et kui sa teed tüki, siis on sul hing kinni, kui sa tuled üles, puhud sa välja kükki ajal, liigad sisse, tuled üles, puhud välja, nagu sa astuks veel. Eks? Proovime hingamisega kohe teha. Hingad sisse ja välja. Eks? Aga see tuleb ilma ilmaga raskust, et on põhiline on see, et sa ei hoidaks hinge kinni. Et ära selle hingamise peale nii palju mõtla. Et tähtis on see, et sul on puusad õiged, et sul põlv liigub varvastega õiges suunas ja et sul oleks selja, et oleks mugav asend. Tee veel üks sooritus. Ja ei tohi vajuda samamoodi liiga ette, ei tohi vajuda liiga taha.